Bantfu ngekuhlukana kwabo basebenzisa tindlela letehlukene tekuphilisa wona umphefumulo. Kepha inkondlo yona iyalapha, iphilise, iphindze ilungise nalapho konakele khona ilethe nelithemba kulabo lasebalahlekelwe ngilo lithemba. Ayinibingele ngiphindze nginemukele babukeli ehlelweni lenu Tandla Nenkondlo lonibingelelako ngu-Fortunate Mabuza. Njengoba wati-ke mbukeli kwekuthi ehlelweni Tandla Nenkondlo sikulethela bona bosonkhondlo. Namuhla-ke mbukeli ehlelweni sitakulethela bosonkhondlo labatawuhaya tinkhondlo letikhuluma ngekufa kanye nekuvuka kwaJesu Kristu. Sitawucala ngaye-ke mbukeli Christian Mars. Kuvuswa kwakho kulabafile kuvusa tinhlungu emtimbeni wami. Ngoba solokuningi lengingacondzisisi ngemazulu emhlabeni. Kufa nekuvuka kakusiyo into lejwayelekile kuletinsuku tanamuhla. Nasi phela simo. Sanikwa abafundzi labangafundzi kabalati neliphunga laso. Ngobe ngebusuku lanikelwa ngabo, watsatsa sinkhwa, asakubongile wasihlephula, wabapha bafundzi bakhe watsi, Tsatsani loku nidle. Kungumtimba wami lonikelelwa nine, yentani loku kube ningikhumbule. Futsi emvakwekudla watsatsa indzebe, asakubongile wabanika yona, watsi, Natsani kuyo nonkhe, ngobe loku kuyingati yami yesivumelwano lesisha leyophiselwa nine nalabanyenti kube kutsetselelwe tono. Yentani loku ngetikhatsi tonkhe tekuyinatsa kwenu kube ningikhumbule. Yehova ngiqinisile ngiqinisile kuningi lengingasitsheli kona ngemazulu emhlabeni abese ayathula emazulu Bantwa bami, nina imithetho yaseveni lenu niyayihlonipha. Leyaseveni lami nibukela likusasa, likusasa seselize liyanesaba nina. Itolo loku lethe impendulo lethi nina engathi yaniboni ukuthi isikhathi sahamba nami. Lele ngicabanga ukuthi nginaso naso asisekho. Ekubeni sibengekho sibekelwe nini ukuthi ngiqhubeke ngihlale edolweni bese ngiyakhuleka. Baphi bantwa bami? Ngisite ningitshelele bona kutsi baqinise kakhulu kunakucala ngobe sekuyakhanya nakimi kutsi akusibo bonke labatsi Nkosi, Nkosi labatawubona umbuso wezulu. Sekuphelele. Angikagebisi inhloko wathi sekuphelele. Lendzaba kayipheleli ke lapha. Lesi nje siphetfo sicalo. Kutsi kangati kutsi ngicalephi, kangati kutsi ngitsini. Kepha lutsandvo lwachuba indvodzana yayawulenga emthini. Lendzaba akusiyo lemnandzi kepha ngitawuzama kulandzisa. Ngeluhlazo bamtsela, bamdvumela, bamtselekela, bambetsela. Sandla ngesandla kwasinywa ngemandla, ihamela icwilisa tipikili ngemandla, tinyawo tabhancwa ngesipikili kwashaywa. Buhlungu lobuhlula buhlakaye inhlitiyo. Vele bebangananhlitiyo neluvelo. Bamhlifita ngemchele wemanyeva enhloko, tihlwele tihlokoma, ingati igeleta, bafundzi bashweleta, siphambano saphakama esicongweni sentsaba. Kuletimbili tigelekece walenga emkhatsini. Lutsandvo lwachuba indvodzana yayawulenga emthini. Lendzaba ibuhlungu kepha ngitawuzama kuchubeka. Bamchuba ngelichuku bamkhahlela bamkhahlabeta. Bamhwadla ngetimphama bamngcimula ngetibhakela. Bamkhafulela lobekahlobile. Bamtfuka lobekanganasici. Bamphukuta lobekayinkhosi. Bamgandza, bamgandzaya, bamgagabula indlela yonkhe. Ah, sakhubatela. Ah, sadzayitela. Ah, sakhathele. Indlela iselulisisile. Ecebeni lugodvo lusimisisile. Emandla onkhe aphelisisile. Umtimba wonke bawushayisisile. Watihudvula acanca umcansa losicako. Kuyawumukela kufa kwakhe wenyukela etulu. Kufa lokwaba yimphilo leyasikhokha ehlathini. Lutsandvo lwachuba indvodzana yayawulenga emthini. Lendzaba ayisiko melula kepha ngitawuzama kucatulula. Pilato wafisa kakhulu ke kumkhulula. Bala baphiphita bacolela kukhulula umbulali. Inkhosi yagwetshwa intsambo ingenasici ingenacala. Bacala bambambabula ngesihluku nangesibhuku. Wahejulwa wadzaywa emanceba ngensilane. Sipakatane nje sihlebhula sigebhula sikhumba. Bamgwaza ingati nemanti kwageleta ehlangotsini. Lutsandvo lwachuba indvodzana yayawulenga emthini. Wancuma-ke kuya entsabeni yemincumo, waguca wathandaza. Watsi, Babe, uma utsandza, Susa kimi lendzebe yelusizi, noko kungabi ngentsandvo yami, kodvwa akwenteke intsandvo yakho. Kubuhlungu ke bazalwane, kubuhlungu kuguca uthandaze ucele kubabe lokungaceleki udzimate ujuluke titfukutfuku tengati ngenxa yelusizi naJudasi angewakhe lucobo wamtsengisa etitseni lutsandvo lwachuba yindvodzana yayawulenga emthini Lendzaba ishwacisa lugogo kepha ngendvumiso sishaye emagogogo. Dvu, dvutekani ke, ningadvumali, dvumisani ke. Besitsi sitsa siyamncoba, kantsi uyasincobisa. Besitsi sitawusephula, kantsi sesephulwa emihlatsini yekukhatsateka. Ngelisuku lesitsatfu wavuka ekufeni. Kufa kwabulawa, kuphila kwaphiliswa, bumnyama banyamalala, budlova baphangalala. Ngemusa wakhe wasibabala, kukhanya kwandlondlobala, kutfobeka nekutehlisa, kumdvumisa nekumkhonta. Kuye lutsandvo luyatfolakala, etinyaweni takhe nawe ungahlala. Bengithi ngicela imphilo nje, yena wangipha emalanga lamadze. Phakadze naphakadze angisatsembeli emthini nje kungenxa yendvodza leyalenga emthini. Ligama layo siyalati sonke futsi namanje singalisho sonke. Ligama layo ngu Jesu. Kuthi angihlambuluke ngichache konke lokusesifubeni nginitshele. Ngihlushwa nginakuphuthuma lokungekhathi. Kuyaphuphuma kutfumba nalobunkhondlo kubutfuma phansi ekujuleni kwetinhlitiyo yekabuqhuma. Ngabe ngiqhuma lukhwane ngemane ngendlale tihlanzi ngiyibeke ihlale phansi lemiva igonwe ngemabito aleti ngingekhatsi. Ngiqondze kuqondza kepha lo mqondvo walamagama utawuhle unyamalala kona ngiqondze kweqwayisa nekuyala kuyala ngibona kudvwala kushisa inshisekelo yemphilo nenkhululeko kuwisa letisekelo telivi nemkhuleko ngikhulelwa yimibhalo ngiva kusima lusinga kulensika yekuphila kwami kulesibane sendvodzana kukhala lusiba kukhanya lensila lesila lusha ngibona kufa kuyabafafabula bathi bayajabula inkinga yami ke kuthi kuphila kunye kufa kube kunye kube kwehlulelwa ngiqoleleni nami ngiyehluleka etinyaweni tenu ngibona tindlela letiya kalasha ninyathela kancane nithi mphila nijaki kantsi njalo niqondze emalibeni yaphakadze itolo emkhulekweni kufike kimi emaqhawe enkholo afika kwasambono athi nawa emalanga asondzela emnceleni solatipheleli tindlu esibayeni athi khumbula ndvodzana sikutfumene ngase ngiyavuka ke nami ngeluka intsambo ngemagama nayo ngiyiphonsa nakini emaweni ibambeni sime silindze umyeni lokungenani simhlangabete nguye lowetigi tivakala elikhalweni kuye kwavakala-ke nesicebi silandvula ihayidesi sathi nkhosi mane utfume mina ngibatshele hleze lesimoko semalangabi kimi emtimbeni nalobuhlungu lobuhluta impilo kimi emoyeni bugibele emagameni ami kuvuse bonembeza kubo ithi nkosi ke ungakhali ngoma ikhona insali uyinakekele nkhondlo ngoba inako lokubhodla lengati yendvodzana ledzaka kufa kuvame umusa lonendlebe utawukuva kwaJohane ePatmos ngike ngangena kamoya nami ngabona lifu labofakazi ngabeva nabo bathi labafe bati bate lengati yetibati letabata impilo banesabelo kuphela iqhibini lemlilo ngisho njalo ngiyafunga ngithi labo labadzala leni bamemeta namuhla emsamo bayawumelana nane kwehlulelweni bathi impela sasihlanganaphi nani ibe nemitimba yethu ifakazela bute bethu emalibeni labanye-ke bathi vele ingani siyawungena ngemusa ekugcineni ungafunga bona bawubonile ubamele emasangweni ingabe nisho muphi ngoba wona ube ngumuntu nangamshayi mkhuba nkosi yami imikhuba yemhlaba utifihla imahlakahla etono nekufa ngemandla kube konke kuyakhona kuqisha leli qiniso leliqinise bonembeza kini ngabe kunqono ngoba baveni nabo banqoma bathi uyinake ke lenkhondlo ngoba inako kubhodla lengati yendvodzana ledzaka kufa kuvame umusa lonendlebe utawukuva lonendlebe utawukuva. Liphimbo lakho, liphimbo lakho lingididile. Kangitange ngaliva liphimbo lelihlaba indlebe lihlaba inhlitiyo. Ngisho mine liphimbo leliqubungula tono kuhlengetela tinyembeti emehlweni. Ngikhuluma ngaleli phimbo lengwenyama kaJuda lelabhodla etulu etindzabeni taseKhalvari lathi kuphelele. Laphindza lamemeta ngalokukhulu ukudzabuka nangekuphelelwa ngemandla. Lathi Eloi. Eloi. Babe ungishiyelani? Kwadzabuka indvwangu kusukela etulu kuya phansi kwanzinzitela umhlaba kwaba mnyama umhlaba wonke. Engani lilanga lalimeme esibhakabhakeni emafa kulobudze buthongo. Kwadzilika tikhiya te-high days lalusifa wehluleka kutigodla. Ngikhuluma mina ngaleli phimbo lengwenyama kaJuda lelamemeta etulu etintsabeni taseKhalvari. Akunamjolo la. Akunamabhacelana la. Labathelwe ingati yakhe kabafunwa. Labathelwe ingati yakhe kababutwa impilo yabo yasidla sono impilo yabo yamdonsa losebumnyameni abuye ekukhanyeni. Ngikhuluma ngaleli phimbo lelibhodle kwasomhlolo wevakala umntwana Ndvungunye sekathi yemaswati thathani umculo niyawuphumelela engabe niseme lapho yini engabo niseme kuwo yini vele. Bubanjwe ngemaphakadze bufakazi etulu naphasi kuvulwa kwalemithambo yelutsandvo lwendvodzana ebuthathwini bamvelinqanti kujula kubamba bantu similo semiva sithathwa lusica Imibala yemqondvo isangetfwala ingibeka kulamabala eGolgotha lathwala inhlupheko kufa kwendlala tihlanzi tihlatsi tamumatsa emahlatsi etono umkhonto wangena ekhatsi kwengqulu nemkhono kwawa umlilo wengati kusundvutwa kuvutsa emagqolo ekulahlwa ekotheni Tandla tamoya tiyibutse emlotseni inhlanhla nemandla ibudvodzana kusomandla. Yadliwa sibhakabhaka nentfutfu yetitfukutfuku tekwendvulela kulunga ngikwetfulela nje liphunga lekuthandvwa kwemuntfu. Emadvolo agane silo ngikhuleka. Ngikhumbula siwa siwela emnceleni welisela simiselwa dzilikajele hayidesi impilo iphela siboshelwa emabatheni abokhokhomkhulu sisesematfunjini e-Eden sagqotshwa ngebutha ebusweni belesithathu phela enyameni beyisima intsandvo yemazulu labusako Etibilini kuJobe kwaye kwamila sifiso semuntfu lotawuvala umkhatsi kumuntfu nananguwaJehova umphakatsi. Laselihlaba liyaphukela kelivesi kwathiwa a virgin will conceive a curse over the sin sickness siphetfo sabamba nesibeletfo elusentseni kuhambahamba moya kwaba nemuntfu ke-angikrestu emphandzeni yaDavide indzaba isemlandvweni Inhlitiyo yaseyilunyekwa buthakathi besihogo kwathiwa akafe kwadzatshulwa netibopho lapho wase uyasembula wetfwala lemithelo yetitselo tenyama thine saphiwa bungwenyama samema siphambano ke kwalila umfati ekuphakanyisweni alenge ebusweni bemhlaba lulwimi lukhulule iminjunju elihlazwe engwenyameni yesono nekufa athi bathetselele abakwati labakwentako waqonza lokulandzelako abamathathu asematfunjini emhlaba namoya akabha bufakazi lobushisako tabuya tikhiya tekufa nehayidesi kwaphuma lophumako nalofunako kunyenti kutsi lokunyenti akuqondzakali emqondvweni angithi bakhe ubathandze kwate kwaba sekugcineni ngikwetfulela lutsandvo lendvodzana kumuntfu wate waqwila nasemahlazweni ngiyakhuleka ungafika nawe kwembulelweni uyakutsandza Kristu amen. Emazulu avula wehlabuka kazange azuba asuka emazulwini ingani watalelwa esibayeni tigodlo tatanyatanyiswa kwaphangiphangiswa inkanyeti yakhanyisa indlela lebeya kulo lebekatawuphakanyiswa ngakho ngicela uqale ucole kuze ucolelwe enkosini Nkosi Nkosi ngisho inkosi yemakhosi lebeyikhona emaphakadzeni engadzeni e-Edeni lo mhlaba wawusengakasekeli ngikhuluma ngasomandla losipha emandla noma sesiphelelwa ngemandla endleleni emazulu avula. Lawehla buka kazange azulu. Ekufeni kwakhe, ekufeni kwakhe kwasatshulwa lebekufasiwe. Ekufeni kwakhe kwakhululwa lababoshiwe. Esonweni thina sahlanzwa sahleli ngwayekufeni kwangunaphakathi. Ngithe ekufeni kwakhe, ekufeni kwakhe kwavulwa lebekufasile. Ngikhuluma ngasomandla losipha imandla noma sesiphelelwa ngemandla endleleni, empeleni yekuphileni. Ngisho somandla lebekakhona emaphakatheni engatheni eIdeni lomhlaba usengakasekeli. Ekufeni kwakhe, ekufeni kwakhe lo indvodzana yalongalahlani mina ngaphuma esonweni ngahlengwa emhlabeni ngakhohlwa ngalabangihlebako labangihleka ngemaceleni ngoba njalo nangikhumbula lowangifela esiphambanweni lusizi kimi liyaphela ivuke injabulo ngoba ekufeni kwakhe, ekufeni kwakhe sine sakhululwa. Ekufeni kwakhe, ekufeni kwakhe sine sadzabule enkembeni. Kwengathi ngiyambona sithwele siphambano bamhleka bamhleba. Ashaywa lo imvana waba ngumhlatshelo kuze ngiphile nanamuhla. Ngimemete njalo ngithi uyingcwele, thembekile wekwethenjwa. Angithi uhlezi njalo angikhumbuta ngemavi labhalwa ngaye encwadzini lengcwele kuthi yena akalahlani kakashiyani. Ngithi vele injabulo ifika kimi nasebagcizelela bathi yena uyinzanzane, ungiyise wetinzanzane, aphindze futhi agucuka angajiki lapho abe indvodza ibafelokati. Ngive kuvuka lisizi kimi ngikhumbule make, make lo wangilahla ngisemncane. Ngoba yena ungiko konke kithi. Impela, impela ekufeni kwakhe thina sakhululwa. Ekufeni kwakhe sawashwa ngengati yakhe. Mabamcephula thina saphunyula ekufeni. Nabamshaya saphuma etonweni. Ekufeni kwakhe, ekufeni kwakhe thina saphunyula. Uyinkosi yaphakadze, uyinkosi yemazulu, unguJehova onamandla. My God never fails. He is the same God who turned water in. to wine. UnguNkulunkulu lowalenga esiphambanweni wafela tono tetfu. Ingani lo Nkulunkulu wetsembekile. My God never fails. Lalela, uyingubabe wetintsandzane, uyimvodza yebafelokati. Ingani lo Nkulunkulu wami wetsembekile. My God never fails. He is the same God lowavusa Lazaro ekufeni. Ungulo Nkulunkulu lowafela tono tami nawe, lo wafela tono tami nawe. Ingani besibo bani thine kuthi singete samdumisa lo Nkulunkulu uyamangalisa. He is the same God who said, I will be with you till the end. He is the same God who said in Jeremiah 29 verse 11, I have good plans for you, plans to prosper you, not to destroy you. Ingani lo Nkulunkulu wami wethembekile uyethembisa afeze tethembiso takhe. Simakadze, Simakadze vula indlela tinhlitiyo tetfu tidzabukile uma sibona emaKristu angasambongi uNkulunkulu. Ingani wasifela esiphambanweni walenga washaywa wakhafunelwa watfuka kungenxa yetiphambuko tetfu kungenxa yetono tetfu asimdvumiseni longetulu kwako konke longetulu kwabo bonke boNkulunkulu. Let us keep on worshiping my God because my God never fails. He is the same God who makes the impossible possible. Lavuka lithemba nakuloyo lebese livele limphelele. Bahayile bosonkondlo nani ntivele babukeli. Nawe wena sonkondlo lobo soluhleti ubekile lapha umbhukudu wakho. Sikhathi sekuthi uwukhokhe khona ukuthi sitawulapheka ngayo imbhalo yakho. Mbukeli sitabonana evikini elitako ngaso sikhathi lesifanako. Goodbye and God bless.